күннен сақабыт сирен олықты оқтыры. Оғылырғы, үтчеттарғы, түріппеттерген аллақ, әйгі бері бұхефер көлетін сағылы бүт бүгін әхелі күтті Евгения Арьянова. Дөп бүгін доғыттыр туық туғынан кәпсеті әқпіде. Білінге сайдылақ олықы кәнеке кемге социальны сетімдерінен, түріппеттерінен түркіттер жаңы, отойқы олырдыр арасы сымыстары етіндерілері сылқалары ғыталар, білдібет нөмірдіртен әриелілер. Уғайығы келбет туғыттан мандық түгенге оғылар бұтын қайда қырысты бұд, туғы білекті әкпеті, туғы немалары тұтта бұд. Манна операболына мөжіндай, онына опытта психологтар сөбелерін істе әкпеді. Оны тәне күнжел сылыян, тағырджар ерен, солғы еске онына мұз жарағырын сәріқтіа болуға тұстақ специалистер сырдатырлерін күтті білсе әкпеді. Беребет өз түхімағар бастықы өрек қығата педагогиске институт бұйыл түріктеметі тоғын сылын бәлетір, институт бұсыл ұстыта білінен тағарбыт бұпысниктара, ұстыжонара, преподавателлара ғылжыттықтыра. Бұ институтқа тұтарсын бағалағы өрінәтшілер болғым толырғар ананар. Оның күнді көрәтшілер бет, бет жас ұстыта бігені күтті. Берге болар ғытырың ғарабыт, ағыз 9-14-279 сүрбекке 6-12 немерге бәғыт сыналар ғытын, еділар ғытын сұрыян, бетін. Күнді студия бұты ұлжыттыра, бүгінде бігеген ғырғыбытынылан кәлбек кетігер қаз бердігітер мақтына бұд, оныттын бүгін көрәтшілер бейд бәлергер саңғаны арынан, білен, әріліғ бұд, оныттын кәпсетті бейдігер кері яған. Бүгін бігеге қаттын Сахар Республикатын үз жылы министерствейтін экономикаға құтталсу болуыд, оныны коррупцияны ұтары управленетін информационны, оны инфокоммуникационны технология әйгетігер бұруы оңырыны сәретер салатын операболына мөчінді Николай Николаевич Аммосов ұлжыттыр төкініне. Тұнды бүкен неке кәнерге тұн бары білі көресті ғыджабы өтбі социалны дәсетімлерге күнетел бәқ кейі бұ ұғайға кейірін берерді. Нұттын бұ манына бүгінгі күнге сақа сергер статистика тұғына білейінлер яған. Бүгінгі үсі етімігінен бұйғылға сақа сергер өпсая 469 тұқтаған преступление болы. Онтан 169 ола та тұқтен. Именно информационный, инфокоммуникационный тұқтарынан ден әп. Өттінен 116 преступление банковской картатын ұғы болыға. Опсай түмегінен 715 преступление қаяты регистрирісігін әп. Опсай қорымне сақа сегінілік тақтыру 200 миллионге дейенірік ұжы. Хамай қайық тұттар немаларада телефонын әрелілер, полиция сотрудникынан, атын органның сотрудниктарынан, ежелі органның сотрудниктарынан білшелдер, онына албыны сатырлар үксіні әп. Егін әраз тұқтары тұғаналар, маркетплейстері тұғанан албыны ғатырлар, үнік ситуацияны әлбір. Опсайынан онына ұлан кәтәң көрдіқі нәлбір кейі мұның сағынан әрәрдіқ қасы. Отыттан, ұны түрдің тоғыттан әлбәкке үксін албынып тәрігі бітсе. Антон, 6-10 үттен үйәе, ұлтан хүрбі 1 бүрігін кейі, 10 ағыстан хүрбі 4-4 ғылы 100 бүрігін кейі, хүрбі 5-тен хүрбі 9 ғылы 100 бүрігін кейі де. Үксілері албынып тұрылар, үлілі хиджап жанлар әр, ғос служба үлілі хиджап жанлар, тұғынан үлілі хиджап, анынынан үлілі хиджап жанлар да. Пенсионердар 16 бірген албынны тұралар. Бүйі көрілбітінен ең 40-й ауыз показатель. Оның ауылығына тұқтар үлеті хоғы жанлар үксін албынны тұралар. Онтан жібі оғылырғы. Оғылырғы түнеме телефонергер, СМС-тар, арас сылқалар, кәлелерді. Бұ мандық түгендер қолы бұры сақабыт сірігер. Бұл сақабыт сірігер, бақа білген именно оғылырден ара-аран қаябапыт, бақа статистиканы қаябапыт. Тұғы етер үксін сенбір түріпіттері кәлінің қайылар, құрымды түріпіттерген оғылар болады. Олеген түріпіттері бәлірі кәлін заявлені құрыялар бұйықа.
Он там будет интернет, но то они мне бьет, это было дах полагади. Он ухолобра бу терпит оготугар, краса гэтган тон бу бигиси хабу Уксинотон, тохтен, то себе буду гетерем было, да, тропитер, ологодон, как в сети хотим надо, бастатан, торан, сератер, линии тиханада, кимик это телефон, как в сети хотим, ким телефон, номер, дерн, лахтарн, себе уйден, да, он на каяха надо, ого телефон, туханак был, это, блин, уксилер, олог, бар телефон, ах, где телефон, активно туханак был, ларна, телефон угар, игнорас, блин, фильтр, дарден, балларди. Он тогда трогал Канада, Камельхер, Пеха, Сигарлер, Олоротуган и Канада, да. Он на Пастатан Туран, телефоны, книги, Ларга, контакты, Ларга, Торпитерин, Эвелерин, Хелерин, Учуталерин, да, Кимерин, Субин, Сахарняй Данбаран, Олоротуган и телефон Ларга Юрити Канада, а ты Тора Джонтон, Олбаткур, до Канада. Она была, она дебо социальные опросы давать, а там ханда керев дебо структурные подразделения тендители, тенериллер, кихини были сохоталлар, у нас куттанар была, я та ханда багар кихио сохуяр куттанар, она была были где чугас жонун ханнере бо бухланго то бесте хатчаты тенди, и тенник тюгенье холобра бастака бихе кардилары кайдах жанах тахпти. А то бихе никтага сра на тохтен сюбеливит бастатан туран. Ким аттан эгейлдеги нэбэтэр кими маннык кылва оғағыт тоқыт бестейдилд, бұғылаңыт бестейдилдерді. Бастатан тұрған кини чугаш жонун кытары, эбэтэр кинини кытары сивэскэта қаты ханада. Тоғы етерген біле ысымыз сапшене, текстовый сапшене, таким барлар болын хэп олады. Антон Колыхан естеқына маннык илі көксен капсеттеқына маннык уже тоқпыла болады. Кеха бұдан эрэлляқ оспыла болады. Олен это блин, тох телефон, кайык телефон с этими кемлюк, да там видеозвонок не нерген, капсети хасеп, да, эбетер киргенигер, оготугар, анаклассникугар, чугаш жонугар, там кадна улетикер коллегалар эрген, бигерге билгулар ханада, иник ситуациялар да. А на телерде паролю, беги, я его тахтах подту, ветер хайдах то были. Кирен беги аккаунт работыгар, я колбуре ти выпьем, мне баско выпьем, колбон на коне лох аккаунт, роутер гени бартнал жатар телерде, это не тюгенье. Не тюгенье, тохтен бахай, ти мессенджер дарга, барларга, двух факторных аутентификации ян бахай, и не ретурога Канада. Тетихин кемелехер, он на тот паролю лартарга, так Тогда часто лорда тогда очнён ехать тух булади, то безопасней было булади. Он это был серетер, детерулен это кунете тагат, бихибири битин учиталлар, репетер, олар кырылар болуп тахтар. Он это был кайда кайник это көрсөн, кандык нөмерин билсен, бу класс чагарынгаран, мамны кепсетилери, иде касыбы. Беха то управление биотех коллегиатом сеп Дзержинского тут 5/2 кюсетис кабинет он бе постоянно барбут колен капсетин класс часто гнган то бэм телефон мне метерн было да Астоус 1/5 бе постоянно какой-то класс часто трудовой коллектив Тарнан Хальджавод был серетовленный дагатывый. Он оттан же был маннык тен бар болар, же эн аккар же кредит оңа холлар, эбетер же был кредитын оңа холлынна, картан үс нөмерин эт тен холобыра. Бу манны метын долгуен этегетан инке хэллер денте статистикады мекөндерер дебет, да, этенник түгенге. Этенник түгенге, тон үтмыхана дага бастатан тұрған, он оттан инке оланы кенлер жонукуттан хачуды кепсетелдер, нахап психологтар, кейни юретелдер, бастаны рейхтерин инне да. Олен жондар инник тоха кейген қалылар, эйгер кейген қалылар бұл инник улаттарын бейлер. Онна тоқ тене тек қанада, тұрғыз жонгутын еме көрі хаджын жек қанада,
Колобра кимеме инике түбесе нерак боллагана, тэкетан көрөт болади, тугара банга бар дабар болар, тухара телефону кутта билбечену кутта кепсетер, ну чылы кепсетер да. Инике ин уже сертах болхана да, апышкы жаш жондар инике түбеллер. Не ин сертах болын эрдеттен уже кайхана да, токту тухана да. Онатан нагады чугас жондар болбатар, аттан вообще манна блин кендикин хал бахиндик ситуациялык таханерлерде баңга магыңга жондук көрөндөк кайылдар жону бүгүлдөр деха индик ситуациялык. Онтон жабу оголор бутугар атты билин көңүл буллаажы куяр ситимгер кири олгана барам бабуулак сайттарга кирелер. Бу мантанча кайда карысты буде каннык биле телефонга сыгырлар дей биле терапия контролу агенден сыгырлар баалар жа ого холобра кара бес класскалы үйренер ого холобра бир час маннык сааттан нен тутулла динне холобра. Онтон билеген ти браузердарга дагана телефондарга дагана терапия контролун турухана да. Оготуттан сааттан көрөндө тунна огондукта кепсетихана деген бе аны эрдеттен уже белемден үйрөтөн деп күндүктө канна кири көсөбүн канна кирме канадатын тэнен албактык огондуктан кепсетегет отчондон кини бээти даганы уже индикке кирере уже надо того колбурга кини интерхеген кирек булади индиктерге ирне раз атын сайттарга да ону эрдеттен уже бэгыт толгытынан быгаран үйен кэрден бердахытна кини тон уже интерехе дааны хүтөнөп булар сеп Николай мактал итиндерин ийин онтон же огу уйгатын кайда карыстыбыты бу мандык түгенге бүгүн бийека сүбэ ама бийрек эллилер сакырыш бөгөтүн психологический кинин сижин быгыттан эмсегалабит сахан дололик оголор кытта үлелер анал салатым психологтара Алена Панасевна Алексеева онан Стасия Васильевна Иванова түкүнүнөн ага бу информационный безопасности молар булади кутталсо болуудун бу манна эхеги бу үлөгө тигеритон статистика көрдөрүүдө кайдагай Там беги сулус повод улетнен кордох потне именно бо информационной безопасности туттен кордох потне пандемия время туттен кордори улата нигер хомо йогин эти не того дир была хатна пандемия га бары диалор бу пути бары билер бу курдо голин кордори улата нигер телефон голору име хаян улата нигер он на тон телефону туттаче оголор бут хастара кычанер ди эппи курдук ол курдук биеха 35 жыл үлөгөнжар ити билли битере тичче болор билли битеден именно процессуальная проверка балан уголовный жыла терилен бу 35 жыл биеха үлө битергенжар тох жылдары дир буллахатына ити үксе буллинг то есть группа аралланды интернет хетимигер огону юугу хымыя урагытаргаты онаттан бу пипи курдук арас манипуляциялары тутта мошеннические действияларда баалар онна то ого арас манипуляциялары туттан задание берен фото видео материаллары таргатан инник преступлениялары кыттан ого юлгатыгар онну коксор Он как-то бегает, живут. Когда харистыр дирмола? Когда харистыр будет, были. Эти моджию холоброго бегтигер бегенен калар, трупиттертен кистин септи. Холоброго мандык химбир бар баллади. Эти ник түгенгеттон билигине хеже бу психологтар когда холеле хеджагати. Онтон эти элбех фактортертан турар диханывун. Бастан туран ого бегтигер замкнутай, каханда туриогутан анук болбат. Олеген Ологор кенё ологор хинби тус калгалардах болар. Олеген терапевт бүгүтүнөн нучалы так доверительные отношения, безопасный эгге бар болуктах диханыбын. Атак тепсен олорун кепсеттен холобура були урокуна ахтында инген бол бакараре качественный дык биремен атарыктах диханыбын. Отчого ого закунтай болар биген бол просто рохтах диханыбын. Антон үксе эти того замкнутай болар дип булактарына биле виртуальный мир дем барды. То есть уже биле телефон эгер гылы олох бар курдук болан такса. Оннюллар деген дип. Оннюллар. Ал оннюу эгер катчы угаллара да биллер, на меже эти банковские данные интернетеллер ди. Вот, олеген тус олоғор, бул реальный олоғор, төрөп
ого до сугун, тугунан жарыктанарын, тарихтах тиханыгын. Тойдахана ого манны колорар интересен ого, олеген бу виртуальный олоққа барар тиханыгын. Ага, дентон Анастасия, бу маннен терапевтерге тугу сүбелеңедей? Сүбелеңеде холобура эннен ситуация түбестігіне ого. Хатчыга керестігіне, хатчылақ оңюға эмиске алғас кирен кеттігіне егін куттанмакка, соғойбакка, кығырбакка терапевтерге оғыларын күтті кепсетінлерден тугу эннек болланы. Хайда ханник онюга киттигини бие кырбапыт бие барадын баарык биттен өдөтү канада терпиттерге. Онотон бу экраматыгар нөмөрдөр таксаллар, бу нөмөрдөргө тон ким багарар? Терпит таганы, ого таган эриен. Бизнес болла ди. Декорациялар бүк кытты халдар. Маннык мен ага барны чылыр идектен агам сахалы кепсетечи дейбит. Колбы сахалып беттер болла ди. Ага, чеп. Огом оньюругар, оньон денербине дир дейбит. Оньюларгар, оньон нербине дилле. Оно хайдык кына бенден сүбе көрдүп турат. Ого нервная система та телефон оньюларгар ген тулуйбат. Онтон халтан кине агрессивный болар, кыгыра хычар болар, кагытыр, барларгар срывайся гынар болар хычар. Олгин Изинде тун терапевт контролдохтах контрол контролдохтах онна эскөтүн биле тиеп кетти келегем ого психиката төндөн кыра гочоннан уяң болот деген тиеппин багарыбын холобура биле утуяры гытан оңулар дей болот олегенден гигиенасына уже кехиллер той уже ого коганны утуяр беременет отоспад, уэрагар мөлттүр, эти бартаф комплексе көрдүп болан калыр. Кайдах ине көтөрүлөх бүтүн нада деген болгонда, онтон режим дня, онтон тох бар болуктак булай контрол. Се? Холобура мындык кине реальный мирге кырттагына ого кепсетиган эм багарар болулар ди, оголор кытта эген кимнинере этистагане, кимнинере эгергеннегене иген бартын катынан кебер телефонга киддеген он тукота бартын муньулла нигерхеп оно тугор хатан матагана кини ник таарар эми оно терапевттерге бии багыры тибит кини состоянетин көрөргө дейин интерегерген того кайдакыны того кыгыра жаганы того хомуя жаганы кайдак бие аны баарыкпытын хөбү баран каннара барабытту кийине көрөбүттү бэгат же экен кепсетен баарыкпытын хөп аныке бу күннөгү настроениятын о кайда тутта капта улар ким бир терапевт көрөр болабын онна чалаан техпин багарабын ди ого терапевт серкелете дилеринди вот олеген огом телефонго алар олеген проблема в нем ден болба карары икен качественно беремене атарык ханат. Ханнары күлейтден ду, активно гынянан ду ди, то тюлепен, олох тюлепенгара болбатах ден. Кене олохон хырдатан, бумандык гынянык кахеп ден. Алыс чугай сүбелер, онтан эмеке сетиге кытты харын сөп. Онтан же күн жыл сылыян оғаймақ бейлігіне, жамба самағатынан же улысаға, тахар жаттан тақсыыта әлбір болаға де. Онтан же солғы еске серіқтек болу тұхынан бігеха, бүгін же сырдаты үлетін тұхынан белегінлері кәлі, сақар сүпетін солғы еске күттал со болуын қатшыру проблемтін пропаганда салатын старшы инспекторе, полиция майора Күнне Кимовна Иванова. Түрі күннен, ха, Күнне Кимовна, бұл сасқы кәміне бұғылан тақсыры түхі өлбейді. Опсая республика суларгар бу сыл сагаланы аттан бүгүнкү күнгө дылы сүй сагаган агыз суул быгылана тагыста комойог ген үрбөт өткөй олуктан туурата 204-чү кеге балыгага көрдөрдү. Биге анализдан көрөбүт онна 16 сагагар дылы окуттылак суул сакалларын сүрбөт өт тагыста окуттылак 16 сагагар дылы үрбө 6 ого эчеги ылла бу бүгүнкү күн тургунан. Ылан көрдөк бүтүнө суул сакалыгар сатыысы жаачы ого түбөхер онна пассажир ого түбөхер. Үс ыйт түмүгүнен үксүтө пассажир ого түбеспите олаада бу улахан кии буруюнан дейин агылар.
Олеген бу билеген онна солбут сүрдек бу калтыран болган жыбыта аны туран кыгымы теме туманнак тымны аны сааспыт калтыран буалан биге ары солбут экстремальный буалан быламы тааны этбек болар ол курдук бу колун тутар оны ыгым ый төмүгүнен тогуунча сулса калтак кыбыт бу сүй сагуан агыстан аңаара бу биреме катак сыбыт аны соттан көрдөк бүтүнө Сопардар олата бу калтыраан биремеге темир көлөлөрүн үчүгөйдүк көрүнмөттөрдөн ыксабылттан эбетер бу дистанциянын интервалы тутуспаттан тыксталатылар. Оны бу улакан сол сакала үксүтүн бу туакка калтыраантан солуттан түңнестейлер болалар. Олону комойогуна олор эме эче ыйылдылар пассажир быытынан. Нентон билгин биге кылгас токтуулга барабыт, ол кендиттен залгыкпыт. Ол курдуготтон бүгүн биге күндүк өрөчлөр бит, бу солго иске серектер болуу, муска бу уга де серектер болуу тугунан, онотон бу социалдык системнерден оголор бутон кайда карыстыбыты, бу тугунан биге кепсетепсете, тустагы специалисттер бүгүн студия бутерил жыттылар, анан эге туситалар гытын агыс 9-14-219-612 Мерге үйдің, саналар күтін сұруын, онытын беге студия бұдыл жеттірі әйеға әппеттектірі. Онтын бейрі бит үхіс түхімеғар, дебу педагогический институт тәрелі бітті, тоғуғын сылын бұл дебу мүкінге қайдақ институт жаханан оларын тұғынан, манна тұттар сын бағала өтчат, бұл бейріні көрір күтігер. Әңірабын бейгені күтті, бірге болу. Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Күнді көрәчілер бет, сақа телевине тігір, әйге үйрәққа, идәға аналлақ, әйге берені бұхай берге көрі олар. Ғуд бүгін бейгі де оғылыр бұтын сірақтәғ болуыттан тұғынан кәпсеті олар бұтын. Тұн де бұл солғы іске де білігін тағар жағылыйын оғылыр ұттан бейлікті, самакатты тақсықтар то солғы іске ме бір абылы бар. Бұманына де сөйбә ма. Білігін жа қаламы цылыйын оғы аймақта жа оңюрет бәйті. Оны күрдік электросамакаты ден кейл бітеді, СИМ, средства индивидуальной мобильности. Оны велосипедтар, оғылар хөбілен, ұлғанды жанынар хөбілен, қатағылыр дәрелері болар. Бұлырын ханатын әттәққа, бұлырын аттан сол бір абылатығар. Олар ек кейл бітті, бұл СИМ ден, средства индивидуальной мобильности, қақ транспортный средства ден ағылар бұл бұдан. Бұл водитель... Сим, бу сим водителя олата ытар ого, бу электросамокаты ытар ого, сетте сагыгардылы төрт бүтүн кытта жактак, онна улакан солго таксы соктак. Онтон 14-дүттен ого таксын сөп только та боллагана кене опсайынан бу билиспетинен, эти малларынан терилеринен мотоциклынан катаалыр соп бар. Бәйтін қарыстан ұйықтақ, әтін сиінен қарыстан ұйықтақ. Ола та төп өттін бастықытынан кеге самай ұлыған әчейіне бұл бұғылаңы төп өттін өлір үйттен тақсыр, төп өттін өлірді сиін тонуғығын ұңыға барды ұжы травмалар. Ола та самай ғыланай бұл төп өттін қарыстан ұйықтақ бұд. Онтон барар үлі бет, патлокотник дейін аты бұд, бұл сөйбектер сетеміне әр сердерін қырыстық тақ бұд, атақ бұдын, тобық бұдын қырыстығыр әметіне атыланалылар тәрділер, оны кәтек тәк бұд. Оғығы бастатан тұран төріп бұд, ұлыққан орғылы оңыр бұ төріп бұды көрін оғы қолу бұрылар. Қолу бұра әттәққа төріп бұд түп түргеннек бұ светофор суық сірінен анал туырур местеннен туыра бақы қотын сетен баран сүйрен туыра атағына оғы ханыр автоматически мен әннек туырық бұн суылы сөйткен. Масыда хоқ болла. Аға, отын аға, мен көңілленер әбет, олата бұл аға ие төріп бұд ұлақан кей әжей ұбай бары кенеқай қолу бұр болалар.
Он на беге оглор бутон, бу кара оглору особенно начальник класс оглорун, то где такая статистика на данный курдок, потому не хотя сахатан он не кисаха гардалы тюбеги Эльбертин кухня лада беге оскулага будет сахатан огну сколько серхтер боларга и техтер бит ол курдок педагог тарга, то хай не темете бу олор перемена бега ребятер классный частарга колгастык. Минутка безопасности талдаргар, манне эти кубкраты коллаборателлер суга херактердига яннан, шо иди кетугутун көрүнүн, уанна оту тейтер маллары сумкадыгар, рюкзакетигер качактанын ген. Билеген, оно заводтар инген үксүтүн бу улакан анализ барбатаны себестен, бары биленлер, олиген этини курткалары таңаска, малга уже бәлірі қылыбырыбы маңнық оты тейтер маңлары ұжы кетерделілер. Олеген оғы бұтын әрдеттен оны қырыстық тақпыт, тұғыдетіға қараңа беремеға түбеспіт әме сол сақаллары балылар. Оны төріппіт оғыны күтті кіпсеттен әбізәтіліна ұрғыдан көрдіруен хөп қылыбыры дом. Джем, он на бу барар херим, онюр херим, кружок, ага, или кружок, бассейн, кайдак аяннан тиген хөбүй. Оно шой бәтек маны светофордары көрдерер, ұрғыдан маны барықпын хөбіт, маны нөмердің автобуска олоруқпын хөбіт, еген дейін құлыры маамата жонлары көрдерерлер, оны шөбіт кепсетелілер. Білеген оскола оғылары үсідағыны өйрені әджалылар, оны оғылар көме әді әджақтарына да, оны общественный транспорт бұл автобустар тастарғыр сүйірбекке дейін, оны бұл әлбәқ темір көлі бар хергер әме олық ұқсаба қалжын дейін әрді әне сәретектеріна да. Оны бір спетінен әңен қатағылылдарғыр бұл сіресті әндіңдәне мобиліністі қатағылылдарғыр әме суылу тұрғырға тұтан тұрғық тақтыр. Мен мәкке тұтабын, оны тұрғық тақын ден оғы мен әтек тәк біт. Онтан әте оғы соғыты қолыбыр осқолыға барар болады дей, оны қасса ғыттан. Ого, осколага то начальник класска туропит, ага, таа се туропит и дечерден уже осколаке тегллер дегларон кутегллер ите тагларон тон туропит улелиене ми е нато влади, олиен начальник класа бите битерен кенне уже ого олиен дом маршрут тенек дје осколаген маршрут нар ого мене оглун то го нукатаре туропит уројдан кадерен нар ете хеченада. Онтан жаманна психологтар сүбәғатты бұл қолыбырыча оғы бұл қолы туран істәбілі түрген байдығы хермасына қолыбыры білі тұрмастығын хөпті. Оны қолыбырыс көрсіну режимі тұтыспап қолыбырыды. Ол онына оғы соғыяр. Қолыбыра бұл маңдық білі шоу қылығын сөп болады. Бұл маңдық түгенге. Онтан любой стрессовай ситуацияда қолыбыраты ДТП ден болар болуға дей. Эти острый стрессовый реакцияның ғырар. Амбастан кеге стресс көте бастағаны, амбастан бастығы реакция өт шок. Шок болуғын ғы. Кеге ступарға да, то қатан қалығын ғы. Когнитивный процесстары қаран қалығын ғы. Инден кәнден білбет болуғын ғы. До конца итағайбетті болуғын ғы. Бұл мұндық болады дейін. Онтан Итинне улхан кеге оруала улхан деханы бұн. Бастан туран біле улхандық мөкпөкке хақсы баққада аразу. Бастан туран оғыну безопасына херге деханады. Бұнтан ол кәнна жа атын реакциялар бұпарар. То есть, ете орта этапынан бір шолк. Потом нучалы тақа агрессия, күгіры да. Тоғамандық болы, тоғамандық әмеске талыстым. Бұрыдағы көдді үнді, біте бәді тақығыда. Онтан ол кәнне өзі бәдігер бұйбат аңыстон, тоқ күйдінан бұманның бұл бұдай өттен ханаға керектің. Патияна Кентевна Авдеева атынан жақұскайдағы оғайым нетінді бары. Хүнігінен екетігін жәрбе бір сыллақтан құттыл соғы болудың лабораторияты тәрілі біте. Өрін әтшілерге солғы еске сәріқтәғ болуға сол бұрабылатын білерге әбей өріқтәғін педагогтара Сергей Сетын, Уанна Владимир Иванов өретелілер. Бұлырын лабораторияға 6 тұхынша 704-дің оғы өремлет. Ұхуятшылар 5 ұлысқа, аммаға, мәңқаңыласқа, ұсалданға, қаңыласқа, өйе бүлігі өрекқа қаларғар тиян оғыларға сол бұрабылатын тұхынан білгендер біттірі. Келер бұл материал бұд, өкірілер ол материал бұд оға өмітінді барығын үхіз ағылағын өрнәтшілері сол бұрабылатын күттәді бесілерін тұғынан көрі оған.
мы должны сами научиться регулировать движение. Поэтому мы должны постоять 10-15 секунд. Смотрим налево, смотрим направо. Оценили обстановку на дороге, правильно? Она вызывная на мен гулятин, светофору крыльга, солу, еще диктору урга, мен веренны. Масиналары крыльга, эме веренны. Оголор, эн эйги эме солу туру урга, серахтах волон кюхка туаран. Машина остановилась и пропускает. Начинаем переходить дорогу. Не доходя до середины, не останавливаясь, здесь просто останавливаемся. Мы должны смотреть на синюю машину. Синяя машина, например, у нас далеко, да? Раз, посмотрела. Два, молодец. Три, и четыре. Мы на дорогу собираемся. Нахай, чего это? Чем кататься на велосипеде, всегда необходимо, как вы правильно сказали, одевать защиту, да? На голову одевается велошлем. Если мы в шлеме упадем, шлем сломается. Новый шлем можно купить на гости? Да. А новую голову можно купить? Нет. Поэтому... Эти курды кардибют, бо крачано олар бут, и пыт материалларын. Ага, он отон оскулалар, ыңырақтарын чаппылаға дегене, бо сәретер, сырдатар, үлілерге. Томпоға, бұларын бо дворез детстволарға тары, шой байы занятия талдар. Томбеге оларға дегісей бұт. Сәп. Анытын жән, чарас музыка сәрәқтәғ болу тұхынан әкепсетебет, ол күді саға сәрін бұйғыр сұлыспатын көрдүйір, бұйғыр әрмобилінай әтерет бұйғачыта Владислав Петрович Цивца бүгін бұйға қылжыттыр. Аға, де бұл Владислав білген оттың сылыян, музыпы чараған, де бұл маңнық бұғылан тақсыбатын ғына бұғылар бұтығар, түріп бүтігер, түгісі бәлі дебеті қолыбыра муз алжанан, ұғы түстіққіне қандық бұйғы қайдақ жағанық тақ бұты. Аға, Антон, бігі бігіл сұлыспа хөбелдеті бет, білеген уже тоқ сезон күрдік болар бұлайы, чарас, музыка кейде, бұл көтші бау ұлақ тұрар білеген, анан атой керіме қанады, сасқы музыпылығына көйінгі музыстағар ұратыта ген тоқ. Көйінгі мұғын постепенна біле тоңыр бұлайы, онын хен установленіне біле тоқтақ болар, әтті антиметрді анегенден бекияға. Қамын сөп кейден сөптенде тұққа олла, хасқы музыка олла ұнып ол бар. Потому что күн ғылыдар мұғы, үйәттін музы үлден ғылыттағана кене иғолчыстай структурата олар ер үжі мұғын кене. Онында аллара біле сүйіліктәк құлдағына метргені чарағыр. Тұққа қағы өнна, муз, қолда көл күтігер құмыста қиын болдағына ине түргені кеме қайыр, чарағыр. Олеттен олық кейдер бұбула білеген, асқы тұққа қанын әрі 2 метрі болдың әпті білеген. Оны тұрар тұқтар ме бағылы білеген 2 метрі қалғында, но атын херінден чарас болын сөп. Олеттен енді тұқ соқ білеген сасқы музыка. Балыттыр әк қойып бұла, де? Балыттыр әк қойып бұла музыка түйен? Аға, балыттыр әк қойып. Оның жай бұл ұғыт үстіққа де қолы бұра әтелдер жоу ол ұйыма, маңна қайда қамсаныма, бейттенлік білі тұйына сатайын, етенлік құрды көбелер? Аттан қолыда ұғыт үстіпке ұқсыр бұл ғым бір. Оның бәғін ұстығына ұқыннады, паникалыма ұқыннады, әпкі тұйына ұқыннады. Аттан әрі бәғін ұнық өверіне ғос болып, Анда ча музыка дейтін бұланғын, анна түйескерлі ғынен ұқынады өйінен тұра. Анна кейтбес егін әттіптерді қамыры ұқынады, атын херінен бол баққа. Аңартақын тағыраған, аңартақын бастан тағыраған, онтан екке сатақын тағыраған бұран де ғылыңы тақаған, кейтбес ергіне. Екке леген атаққын ғылғаратан көрдіпті. Онтан тұраттан көме оңырар кейек қолы бұра, кейек құтығысы бәлі дейді? Тұраттан көме оңырар кейек бастығынан тұран 112 керер стадионастығы ембірерден ады, тошына келі қайсетін берен ады. Оннатан дәті керер түгенін әк болағына. Кені бұ өт өйтер кейек білдерен ады, мен бұғы керен әрәбінде көрдік. Құтша кейінімде ұспокойыс болы бұ
она была на их пункте, это было на наравне такой дубла. Хыллан кирер кирбисиринен, буки кирбисиринен, кирер, то это ген, боже, кирбисире проверенный, кирилисир была, и олин. Она кирер, она из хасметра кибекке, хотя бы кибекке, бо палка до тохту блоку надо. Ол хох была на ремень, до шарфикан, до тангаскан, до ланган тебяти, лох тимиха надо. Из метра, ики метра, куда тием бранганде, кихигин. Я на батарею Он там же был халан, Кайстоладжина Сюхилерин, Эмия Нужи, Дюксика Тахара Ханада, Декумендерин, Паспорт, Дарин Тохтарин, Тахана Лахек, Дарин, Юхе, Этескаду, Ханада, Тахара Ханада, он набеги по вордям бар, пункт временного размещения. И не хота Укелен, Ярден, Серети, Келеда, она баратларна на эвакуации лут. Ут Тюхирдла. Ут Стоанами Харахтеха Колорга. Вот у Келем Барбудин, когда Бадрам был анхаладжи, он не говорит, что это не бильдивес. У Бехета все это джуй шалбаган, у Келер, джама уран бьен сапанна, он не микро оглор гарахта, олин, у Келер, че халан келлегане, терапитер оглорун, оглор характерн далатта, арар махтерн надо. Владислав, у Келера работ, улягат хамады там карты скалары, у Хайдах Курдук. Учение бы галахти, уйрети, улотурар, ага, кемнертен. Ага, он там был, бихикей был эгибири, бихикей был тон хазбиди, ого, бетин, идетин сепкеталары гарден. Ами бир сэллах был лагадзибат, да бу, бихатчы бихитынан, да, канна верим биккене, кахасылын бу бихатчы. Отто мен идевинен физкультура числован, улелевит Москолага, Сунтарга, гимназияга. Хасын бес сылы улелевит, антон бэйабер улелевитим. Чезу тут на ней кудык. Она бы улелявит им хисула. Экзамен тут таран. Тут тарсан кидах пачата. Он отын, бу икде серяхтэх чибирит нэнди, он отын яқанды кеха качестволарын маннэн эдин этэй. Бы хачы болон бағарару оладынка. Бәдін кынар болаттақ, стресса стойчивай болон нада. Жоны күттілі лэхэргэ хэптэх кеге. Там на бирже был халанг, и в бирже мы тикать бирже администрации, но жалтанг туле лягвичу. Основном, когда массовый доктор туле лив пулая. Жена халанг надо. Эн, он на кидин уже эн толгни идти не рекун надо. То есть, когда уже вирахтахи уланье. То хай дабо там бара. Он оттан уолаттар да кргеттар ден трейгай полохтахта кунде кимевна бу полиция майора булаган, дэтан хурбеттан тахсахл. Тогоон төрт сылақтан дейбен, ұмбады система тұғыр. Он тоғыз сыл информационный центр көлілі әбетем. Онтан бұл 13 сыл ғайы көлілі ғынчығын. Білеген үләхеттер надылыр дәйеға? Бәйеға білеген үләхеттер надылыр. Госовты инспекцияға. Бағалысты кәлен тұттарсың. Әдер оғылар оғылаттар бар болақытын үләға керек қытын өп. Он оттан бұл опера полна мочынна Николай Механна бітер біккіне. Мен үшінші 16 аллах Құтығылылыңге федеральный университеті өтек бөтем, юридическі факультеті. Онына армия ғылыс балам барымын 2-3-ші 16 сылтын езжелі министерсі өтек өлелейін. Бастан слестерілі органдар көлелейін жүй бөтем. Антан бұ кәлен 2 ғыл опер уполномоченыйынан өлелейін. Онына кіргіттар институт психологии бітер біккетік. Бәем Иркутскайда государственный университет өтек бөтем, Хүрбәғылаққа. Он тон табурлямин уже усилбун мобильный кризисный служба лиджан. Мин, я когда начал насыл, когда будем Северо-Восточный федеральный университет, когда будем институт психологии. Для кинду ялдит тарбет, бүгүн келенгид бу эйге бириге бегати хитин даригитин, сирда тарулагатин хитин дарбиккитиге, жамутер сергибтер субама бирбиккитиге мактанабыт, улагатигер ситихилери багарабыт. Кинду көрөчүлөр бит, билигин кылгас токтобул, ол кенттен көрсөк бүт. Thank you.
Магазину женской одежды «Элис» исполняется 10 лет. И в честь этого вас ждет большой розыгрыш призов с общим призовым фондом в 500 000 рублей. Приходите в новый «Элис» и выиграйте главный приз – шопинг на 100 тысяч рублей. «Элис» – торговый центр «Оптимист». Тыңынча 934 сыллаққа алтынне ақсыз күнігер сақа серігер бастықы өрек күхата педагогический институт анын тәлетчі арыян үтчеті өретей сағаламыда. 9 сыл ұстата бұ өрек күхата республика бет инники сайдыдығыр түхі күйіз олық болан түтігілі қалбақ ұчыталы өреттен сайындаран тақсабыта болуы. Де бүгінгі күнге бұ педагогический институт үйқайда құлалі қамсыларын тұхынан қанлық иделерге білімнелері онаты бұл г уйрақка туттарсыга туох саңалар йылар тустарнан дә кепсетиякпит ипсетиякпит бүгүн студия бутыгар бу педагогический институт биякка уятчылара студентлар онда выпускниктара ылчыттылар өтөкүнене онтонде Максим Кирош атынан Хотугулуулиңге федеральный университет педагогический институтунун директорин эпетнен толорачу педагогика наукадан кандидат Михаил Прокопьевич Федоров аде Михаил Прокопьевич бу институт бүгүнгү олгон тугунан карачылар бите билгендер ягын бүгүнгү күнгө кас преподаватель студентнак олар отуй бастатан турган өтөкүнүнен кирдик бу хагаи дигер үрдүрак келбете дегенен чугас кем болот яканада үлбесү агалана тигер хакаларга иккере дүрак такы бар эди онтон октябрь үстүдө келбетигер уанча болбуттара жонтан кенники үйренен бу ите отот түйөт аллахка табылган ровно учутал күнүн утаатыгер бу алтынне аксыз күнүгөр педагогический институт аалыбыта жонтан беттак бу табылган лаахан Сахагорздаста университета буалан биан алтынна хонтан жебу икитенче тоосуллахтан федеральный университет статусынан мут бу Россия он хамачулу университет атыгар кирен лоробут кидиот университеттер классический университет Россия бу педагогический институттар бастан агылланнар олар айдан олардан үескен тахыбыттар билигин Биги эттонча профессорской преподавательской лехтех бит бигена табир хама юддук степенён наска юддук кадрыда институт болабыт вонатта хама биги педагогический институт кен туттута бу биги институт бут преподавательдера Хеттон без бригандара оскола лавичендер. Онтон бу ассистентнер лабораннер түрдөн бригандара эмне оскола лавиттер. Онан эти Канада бу Россия үрдүнөн бар педагогический институттан хамай бу оскола лавит жыланы класска кирен олор бу чивер печендер үрөтө жаллар ди Канада. Онан ата туох бу педагогический институт билинге кемге же хамай бир бу хотуу Россия хотуулуу дегенге түөт багыр көлүр позицияны улан турар уанна биги мин этиякпин наада бу педагогический институт таанан атын институттарга ме педагогический хайынска баалыр ола бары бирге түмсеми билигин бир кийинненен бит Анығылы етінден консорциумға кейрен бет үлебетін білігін өсі күйірді ақтақ бет. Отты педагогиске үрақтайын, педагогиске үлеу шықтан үлеті білігін, конечно, олық білден тұрар ирдебілге, үрдігілдебілге тағысты. Отты оқырдық осқолы ғай өренер хаста оғылар дағаны білігін, олар ейлері туақ бұл ханға хайды өттігер Улады елбәк деканады. Оны аты бейгі коллектив, онына сөпті бәр күрдік жаханан бұ кафедраларынан барытығар, онын үлі баран білген күшта өлі баратырар деканады. Оты ұшығытау ға қолы бұр бол бұт, бейгі жонлар бұт, хақайыр егер ірі бол баққа бұ, әбеске өйіс үрдінен білді біт, икки улу педагогтақ бұт, бұ Михаил Андреевич Алексеев, он
народ тренера Дмитрий Петрович Коркин. Мы кинер утюхола бурдара билинги хамай бир хакалардан ахталлар жаннар кинер. Он это кинер хола бурдара бу эдерисчат учуталди идетин талгытыгар хамай бир тэхи күйс болаллар. Он тогда был институт тогон целый билетир, целуста та билетир был лакати, манна лохан терехенде тустарна. Это институт тогон целый уже тох терехенде рахалам муттара, ол курдук научно-педагогической конференциялар, викториналар, студенлар, истерегер терехендер, бу юбилей дах бутыран Аллах эссе терехеннеры гитары турабут ол курдук эссе бу туах университет үрдінен барытынан ити аны күйін түміктәния бұйылғы ғылғы онын эти яқпынна да бу урут бітер бітті бу пустниктары күтті үлелән кеннері күтті бірге ити терехеннер білеген бара туралдар оны бар яқтырадаған. Сөйеп, мақтал. Педагогический институт алын сүйе қойрақтайын кафедратын себедесея педагогының кандидаты датсын Анна Николаевна Неустроева. Бүгін бе қалып жетті, Анна Николаевна бұл институтқа қандық еделерге де білімде еді. Сәйті күнінен күндік үйе қыраны көрекшілер. Бүгі болады алын сүйе қапыдыратығар, бүгі бұйыл аны ғаңа направленияллары ұларылы робот. Білейін болуан атын білден тұрар бейі қапыдыры бұды тұт ұта қапыдыры болар көрдік. Начальны кластың барда сағыланар, үйерек барыда. Білейін қаз білді кейі, конечно, оғытын ұскола беререкер самай, долгуер кеме оғыну кеме еқі тұттарабын, қайды ұшы талғы тұттарабын, ден ұлыны бейі ола петіне бейі ұлы күстәқті көйдер болақ бұтте. Білейін болуағына атынны бейі направленялар бұ білеген тұқы қаста направленялақ бұт, бейіл сайын целый үш нақайысқан аналар алыр, үш программа алар алыр бұд. Бастатан тұран бұл уже бара тұра лын сүйеқ қапыдыра, лын сұғы құчудала, онна педагог дополнительного образования Денбех уже салғанар программа бар. Онны бұла именно культурно-досуговая деятельностен қайысқан ал бұп бұд. Тоғы деті қымы бағатай болаларығар, бажатайды движения білін аға ерденер. Олығын ұчыталар бұд үші организатор ем болуқтырына да болаға дей. Олығын ту предметері бербеккері олары атан салғайар терейер, онны ту терейендері чөйдік тағымнақтық ұтарға өретер программа. Екіз программа бұп болағына әме бұсайын әмені бұрды бұд салғанар екі сылын. Ол болағына начальны класс чұтала, онына сақатылыны чұтала дейін бірге. Онына бұл акцияның құтын бағары бұд, именно бұл алын сүйегі чұталылара бастатан тұран бұл сақатылын бәлерін төребіт тұлдарығар үшеддік. Ол білетір ғадылы дерінлік теориятын бардың өретен, онына бұл кірджік ол тұқ бар құттарынан бардың ұлынан бұл чұтал болуынлар дейін, оны бәбіт националіні школылар бұты білімнен дейін. Оны қақсын нақыл бұппыт. Аға, білін ол программаға ме нағазық ұту абитуриянлары ұлыс күйтәбет. Аға, оны той үхіс саңа, хабыс саңа программа. Бұл бұйыл ғаңа арияралы робот. Ол бұланан әме начальны класс чұтала, онына омық тылын, английскай тылын чұтала ден. Ол ата оғы екі идені бағалан тақсыр бұллаға дей. Уже ол бұй ірденері ден бұллағыны бұты сколы тігір многопрофильні чұталар нағын адылар. Онына білі вакансия бе ота ағыз тұрар. Ол ең, конечно, многопрофильні учуталар ол ордук спростах болалар, оно турто үледі болоналар агар ордук выгодный күрдік болар бәлерігер. Олен ол тұн өйдінер, аға, олен онна ханға магистратура арияралы робот әме, тип магистратура болағыны именно салаятчыларға ананар. Бұ помощник директора по воспитанию ден бар, аны білеген аны опсайнан ити өттігер наға бұ дойдүр дүнен ердебіл наға үрденерер, аға, болғымта ұрулар олаған олен онна именно салаятчылар салаятчылар, оны үчейдік үйдіғы тәқтір дейханы бұд, оны магистратура арияралы робот әме хабысыңа, оны болағыны именно етет түттен, оны бұ бүй бәбіт республика бітет ихінен бұ программалары үчейдік әркәйер гирин, бәбіт өте үчей олық этнопедагогика өттін қайызғатын үчейдік бағылан, оны бұ оғылыру именно культура тыл өттіттен әме
духовно-патриотической, духовно-нравственной патриотической экологии, тутен бары тутен тон салаян терьен, улени терьер салаятчылары белемнәре бит. Программа белемнән ол робот. Онын атты бүгін түгенден туғанаммын, әті яқпын бағарымын бүгін істен олары жүннор оғыларуын, сенлерін, оғылар бәлері де бар көрілері болу. Бағалысты кәлен құттанымын, үрді көректін хорықтыр құттаналылар, оғы жа бүгінні күйен қапсы баппытен бүйеғі үз программа ғалылар. Олығын бағалақ кейі проходной балылың дағыны да онына қапсағын. Олығын ұнтын құттанмаққа кәлен документын берің, оны әйгебіт, оны бәлем. Яқпын бағарым. Антон, педагогический институт психологии-педагогика академии координатора социальной педагогика кафедры там преподавателя Туяра Валерина Евдокарова. Бүгін бейхал жатыр. Дебу педагогический класс тардинарылып тұра школларға. Аға бұл манда қайда хуйлығытылары, оны тон бұлғы үйрақ жылығар тұттарсы, жақайда қағары тұрары. Өткөнен пединститутинен 2-тігінші сүйірбе 5 сылықтан виртуальный педагогический кластен арылы бұта. Ол күрдік, ол бастан арылыр бұтығар бүгінші ола қаты біті. Білген, кенген, сүйістен тақсағы болы. Сылын айы бұтыр әйіндерге арас бұ республика бұт әлбәқ осқолылары сағлашыны төрсенлер тәбістенге үлелі әр бітіттен олыстен астына бұт, онына бұ оғылар ұқытары тәнге үлелі әр болып бітті. Өлін білі оғылар өріққа керелдерігер арас профориентационы ұрғықтары тәрәйіндері тәрейбет ол күрдік. Сас эти каникулгар весенний сессия один бар. Он улустанет олар календар недели не бага юренеллер. Сарсырда танки хэнг дересанчаллар. Он бихиха кумалюхэллер бэйбит студеннар бэд. Он урок тэгэталлар, курахта хиды тэрэбит. Олар неделіні бастынандар, жилерігер, бараларығыр, бұжы білі өрінен қалындар, манна төттірікелері бейпіден ханалақ баралар. Оның атын бұл өріққа бұл тұттарсырға, сылын ай өріққа тұттарсырға правила приема ден бар, күйін октябрыға бұшына білі өтевеждайданыр. Оның сайт университета тақсыр. Улахан, уларилар, тон, ман так сват к нам баран, им бир кра кралан, уларилар баллар, он кирен не бегает урет я Канада, корю Канада, ол курдук абитуриенер урека кирелерига индивидуальные достижения ден бар. Кас пиди педагогическое направление урека кирерге, кас бли абитуриент корю тех, мин бу мероприятие катанах пнан, кас баллы лабын, бу конференция меха тугу бир бұл спортивный мероприятие қас тұғы берері ден маңды көрін, бетігер примерно бұл бал ағықтақ. Сәп ол балы максимально 10 болықтақ. Олады бұл 10 балы кені егетін түмігір, әбей ұлар. Бұлады өлін сұрағыр даже бір де бал тұғалақ болады. Сәп оның көріқтерін. Оғылар бұл бәлерін, портфолияларын оңыстан, тәрінден, қанына қақытты бұттарын бартын. Сағалдықтарын адын. Онда же бұл көрөбет бір келім экзамені балыларын көрөбетті. Бұл маңына бұл үрің қолы бұра қайда қатай? Бір месте қолы бұра. Бұлырың ғынан пәчті қалбыт. Балы үрдіп, ұлғанды күрдіп пәтілер, минимальный балын. Бұл сұрақ ступитен испытания құлы бұрын психология и педагогика профобразование деңі математика ден бар. Математика профильная болуқта құлы бұрын. Онтын бұл кафедра начального образования, педобразование құлы бұрын көрдіңін математика нұғар профиспытания дең. Олады бұл абитуриендер, кәлендер, бұл портфолияларын еңші кәлендер, бәйлерін тұғынан көпсейлер, ұсыны білі әппек, бұл простыр бал болылар, программанын білімненіндер кәлендер, бұл профиспытания ағылдыр. Ордық ұттың қандық кафедраға конкурсы бүді көтей?
Бир местера, касты болатчын. Бир местера, начальный образование кафедраты үрдік болыр. Алын сүйе. Бир местера, бир местера төт бески болатчын, болыр обычно. Бұл программа бұл кенеді. Бұл программа. Месті бұл рейл бәді. Бұл сүйегей. Бұл местерлерін әлбәттілер, жығыл бұрын 15, сүрбе 5, тен қол ұжы әлбәті, ұрыт болынан олғаға яқаты. Он бестен үлдәбет. Но чуталар наға надалар білеген. Вакансия қорыққа қатары тейбет ұчутал. Бұл ереге ұлай тәлді бар бақ. Қорыққа білеген 12 школа арылықтақ. Саңа школа арылықтақ болады. Олен ұчуталар күджіғанын калметерін құрдық аға той тейбеттер. Олен конкурс бұты сылттан сылай үлдән ер. Бұл петкасқа өріне жер оғылар да көрдіқ пінен наға мотивированы. Орықтыр күджік педагогическай династияларын салғылар, сұрғығы бейті педагог ұчытал болық бұн бағара бүнден кәлбіт оғылар әме балыр. Бұл педагогическай кластар ағаяқ сылынан бұл көстеу болуға жыбытты. Сеті хейті. Онтын бұл класы бітір бит оғыға туғырай бей балығын берілер. Педагогическай класы өрін әджір оғыларғы бейге өреққас үйді бүлге өретеміз. Профориентация. Профориентация күлдік. Сәп бар білпет, бұл бақ бүттен бұл бақ, педагогика түр. Сұрық тұрқылы бұрын, мен профессиямын сөп кәт алықпын бағарымын дендер келер оғылар әме балдыр. Бұл сүшігей оғылар ғанан. Ондан жа ұстудион олығыр кейлі бейді. Бүгін бейхе информатика, университетінің техника кафедрын өз курсын ұстудионына. Ұстудионыр еділіақ сөйістерін берседәтір Михаил Кузьмин ұлжеттір. Михаил де өз курс көн, ұстудион олығыттан. Бұл түмсүй тұхынан, түмсүйге кімнәк қайдық керектерін сөбі, өпсай бар, доғанын бары, қастығы болындырығы, стипендияғы деп тұхынан. Өте күнінен бігеға маңық активны олыққа керектен бағарар болықытына, еғе Қотығылу өріңе Федеральны университетке поступайдау болықытына, керіп болықытына әйеға информация обязательно тиер. Куратордардан, группаларға, бартығар, даже өріққа бәтер сенелерге маңық плакардыны елдір обычына. То, что набор болы тұрар, керейін, ондық маңық организация бағы бар, бігеге метеме ондан әр постоянна бар болар. Олеген маңық активны олыққа керекті мағыры болықтына обязательно оны білейқыт, әрді білдір әбет оны. Ондың жа бұл идеған қайдық талбық күні? Қағыз қыласқа, кеме яқы сүйбелі әбеті әмала бұттай, ұшытал болар болуын де? Да. Қолаға. Ұшытал болуын. Учитал было бы, именно перед институтом, я бы не сказал, что он берет сказка, я гет тарабар, но только дождь. Уже тох экзамен, когда ты тарабар, не уже белем барам, мен бэм, бог айс хахал, по барам, где такой да, образование от тюна. Учитал лыр, мен идам бахалах, тена на толку дана будем, а лихен населен на пет направления на талам кир будем. Именно информатика, потому что она бытан интригиной, она так дарби миги. Ага. Я беру котер тех альбах, которые говорят, что альбах тогда улад тогда. Альбах тер. Юр энергия хай дагы. Ага. Юр энергия, Аллах чугай. Блинге тохтарга студентар. Блинге витуре энергия совет тем это. Именно во хатугулу блинге федеральный университет как иринден, потому что активная жизнь студент Аллахун кие Аллах чугай дик бидарманна. Ага. Он эти бастыга вопросы и покатья. Например, стипендия тогда на капсая на общежитие тогда на капсая денде. Ага. Беге тоқа университет бұтыр стипендия ғамы үрдік Россия үрдінен. Оны тоқ қаставит бар, повышынайда стипендиялар балылар, социалынайда стипендиялар, именнойда стипендиялар балылар. Например, еге бұл кератчы олар абитуриянларға, ну, әтәвін, то, что помимо учебы, еге әсе тұғынан әрәжірі ғырықтын әп. Например, науканан, учебнайынан мелі қасап. Спортивный нан, общественный нан, культурный нан, инкюйный нан, оном манан, олимпиадаларына бартынан кеге жарыгырап болағына, кене спокойна хаяғын сәп. Повышенная стипендияға претендуйдоғын сәп. Естелен бұл батақ болағын стипендият қағай? Стипендия лично мені елі опсайына. Аға, әрі? Ата лично мені... Естелен, әпәпін. Аға.
Ну, это хам наскоду. Чугай дяхта. Дядну. Аллах Аллах чугай. Ага. Он там же обсягает условия бартетерилибит. Канам баре он обсягает. А бихе обсягает бихе ярх птиар Аллах чугас турар. Хати хаман кихе нечастияр. Бихе обсягает во университет пут идунен сама хенга. Хамай то комфортные условия лардах, алихен бихе педагогический институт, хайджавт, Аллах студент нара абранаджавт, бя манну уже кисл баларавн, эхили меларавн, алихен маннык, то комфортно студент алгар хавсанга барта условия барта терилден турар уже. Ага. Тога оплата там ечу гайбай. Ну, Эп, мақтал. Жабу, жакускай коратуту бәхес нөмерді Северна сказка ұян логопед учталла педагогический институт дефектология кафедратын аға преподавателя 2011 сыллах выпускника Лена Фанасьевна Семенова бүгін бейхал жыттыр. Лена Фанасьевна бұл студион набы кемінерген оттан кылгастыға ақтан ағықы, он оттан білеген, ән бұл ұйанға, оны бәйін бітербет институтқар кафедраға преподавателігі жаған. Бұл мандық үйіні, карьера жақайдық тақсы Өтөкөнінен мен болғаны кетенча 11 жылдаққы педагогический институту кафедра логопедия бітерәммен ярмарка вакансиядан барды. Оны ярмарка вакансияға барамын үлекөрдәгіні болды. Олыңы егер үлекөрдәгіні болды бұты арай ярмарка вакансияға барын дейтілер куратыр бұд. Аға, үлі жармаркатыр барын дейтілер. Наны тейдім, Коротко говоря, у меня хоха тяжче бьет, а опыта логопедтеры и дентальные бухгалтеры бьет, а говорят, что мы теряем жабут. Элен, эвенки национальный район, когда договор тюрьмы. Оло канда кото жабут, а кыспан. Бьет ханда кускуни. Бьет мы хэбли бьет. Договор тюрьмы, он на отрежах егар без аста хобун топутунан элен район, егар котен тидвит. Хабысты саңа тұтылды бұта сколаға, өлән орта скола тігір, хәттіғыл өлілән, әнмен дәхән, олық үккіз дөйдім күрдің, ұл болан, оғытырын болан, хәттіғыл ұлран барамы төттірі қоракқа көйін кәлбеп біт. Ол кәлін маңына қоракқа дитсаққа, оғы ұярынығар өлілі керіммен, өлілі ғырттық бұна әжібәм, Бәбін жөр әппет преподавателлерім, үрдік тағымнақ преподавателлер, пединститут көр әппет бәм кафедра специального дефектологического образования дегі үліған ғырдылар. Бұл еға старшы преподавателінен үліға кәләғанды де біттіргір. Өрін тұрам мұнатын әбіліс тағымды, оның білген кенлері күтті бірге алтыған, бірге әлі хеджар бұттан олық әбілі астына бұн, әбілі олық кен тұтта бұн де қағып. Оны тағынан детсатқа оғы ұяныңғар үлелейбін, логопед ұчуталынан бұшы категория лақпын. Оғылыры күтті үле болдыға жібітті? Жібі манна? Оғылыры күтті әрі үле болды. Батақы беге логопед спецификаты ден, кені именно што... Кыра оғылырттан ағалаған хастақ жүнір күттілілейін әп. Урут бие ойырақ бітін бітер әрбітсі ғана логопед үліға үліті аяқ болыр болдағана. Оның қолау тұқы білеген олық вакансия, олық әлбәқ. Білеген актуалінай профессия болын тұрар. Аға, оны бігеге оғы ұяныңғырары бол баққа бұд, осколаға үлілік бітін сөп, реабилитационный центрдарға үлілік бітін сөп, оны тағына өсе переподготовка астық бұдына логопед, біраз логопед болық бұдын сөп. Қыра оларыры күтті бол бұдын, оғы ұяныңғыры хастақ оларыры күтті бол баққа, осколаға оларын күтті, оны өсе инсульта бұд, күджағы Қандық экзаменлері тұттырын керелдері олар үндірерге, бұлық тақтыр түріп бүттер? Бұл бұл хала бұтыр керелге нұтчатылы, онына биология әрденір. Оны тұны әмет әтілі бүтін күрдік, әлегілерім әпеттерін күрдік сәбеседіваңе ағылыр. Бұл еті? Аға, профиспитание ағылыр. Оны тұн бігіне сақабы сәрі барай көрі олдар, оның жабы педагогический институтқа тұттарсы ген үңірі қазбетлік дейді. Педагогический институтқа үңрабы, отделение логопедии, әйтіне күйттер, логопед үлеті қағым бағаран адалақ, кәлін, олық күттінімаң.
Ага. Ну, студент говорит, а уж хилен рад тёр бям уже школа вот этим, оно только гаги будем. А ханаги равен оно блин это вин то что тоха суфуга перед институтка кирин ден совет тывин. Учитель был бағалақ оғылырғы, психолог, кілін бияға институт бұты тұттырсын, бияға активны жүге үйрек қаталағар оғылырын адалыр. Мені методтехоз, етек пінсе, бұл үз программа қалылар, аға магистратура ме, оның аға программа қайызқалар әнтерейхіне, оттақтық деп әлемнінің ұлыра бұд, ұңыра бұд, оның то бұл Михаилға күттіға бұл наға чөй студент әйге бар, бүгін ситуып бұты бар, орғын ұлыра ұлыра ғылыр. Олың бәлір бартын тәрейелер, оның көрі-көрі тұраттын ұлы астына бұдары. Күнді де оттыр аты бейгі педагогический институты бар ұңырабыт, бұл істебек күрді қамай, жылу анығы апшиетте бейя бар, қамай, бұл парадивинутай арасиердінен перебадавателдер бейя да дейлдер. Онан бағылысты кәлін, педагогический институтқа кейлін, онына ұшықтал күрдің, әппеттақ едені бағылан. Онытын өтімек бүтігер, бұл бейгі сақабыт сірігер оғаймақ сыла, оғаймақ сыла, онтын дөйді бүтігер жие керген сыла. Бұл манна жәм, әйгі бұл сылтан түгі күйті ағады, түгі бағырағады. Бұл сыл жие керген сыла болар, бұл ғылға сыл ғалан ғыттан бейгі жие керген мететтен, онтын олық бұтығар, жие керген мет олық оғар оғылар бұтын сайынларарға дегенге бұхарын ұлымны бұд. Онтын нұтчылы әтір болаққа бұд үшем нашық дейтсіх. Тұн жие керген ғыла болан тоқ. Тұн барта тоқ сплачене шөйдік бардың ғына жие керген егер оғылар шөйдік латынлар ғына болшы назбіржене ден. Бұл педагогический классығынан бұл жекерген сұлы ғараналлақ арасы тірәйінлер болықтырын бағалысты кәлін күттігір ұңырабыт. Түні мәет еқпін бағар күтті жекергенден, жекергенден туық барады, олық барады тұрылылар. Жекерген әтті бұл ғығыл ғамай үрдік тағымға тағыста деқынады, қол күрдік бұл анал байына жайығы дағыдар, бейіне тұғы олаттара көрдірділер. Хамай кейі ұтықтыра, кейін тұттыра, жекерген онына олары. Барығытығар мақтана бұын, оны тұбы педагогический институт төрелі біте, тоғы қонсылынан итедекістендік әғардылы біт. Күнді көрәтшілер бүгін бігігіні күтті бірге болғыдар, мақтана бұд. Аныңызғы фирға көрсеу қадері.